Guys, kita nih bosan mau main apa nih? Kita main sesuatu yang indah dong. Apa? Coba aku ya. Guys, ada sesuatu yang dipinta yang ini. Coba guys, aku makan apa? Saya ya jawabnya adalah kacang. Apa ya? Asin guys, beter, asin banget. Batuk kalau mau makan. Enak. Guys, ini agak bentar ya videonya. Kali ini aku bikin YouTube-nya bentar-bentar aja. Karena baru bikin YouTube-nya ini bikin kacang artinya. Dia guys, kita rekam masuk YouTube. Mari dikit. Kabur. Ya nggak boleh. Masuk ya. Guys, kita tutup bentar ya. Mau makan kacang. Berapa menit dulu ya? Iya sudah makan kacang. Ya guys, aku tadi makan agak banyak. Aku kabur sampai ditutup itu juga gini. Sakit nih guys di aku. Terus di aku bolong 2. Sudah. Apa mah? Belum macam. Lewat. Mana bang? Yuk. Banyak pulang guys. Jadi kita sendirian. Sawit sih terdapat enemy. Agak bentar ya guys videonya. Aku pindah kasur lol. Yang suka lol komentar like juga ya. Nanti aku isi banyak. Aku punya spesies 1 domba pix. Ada yang pepeju mau minta tapi komentar banyak banget. Mengikut kasih. Maaf kalau videonya jelek. Aku lihat. Terus saya jorok. Guys, jadi kita akan ke rumah abang. Melihat rumahnya dekat situ. Ya guys, dadah. Cuma segini aja ya video saya. Welcome back in channel. Aku ini maaf kalau jelek-jelek, aku ini lagi sakit. Domba ada yang pepeju. Dadah. Maaf ya kalau jelek, aku bilang dan batuk. Dadah, tapi aku makin kacang guys. Gimana ceritanya? Maaf guys, belum selesai tadi. Karena abangnya balik ke sini dulu ya. Pas itu kita agak main bentar aja.
Karena aku mau like squishy bahasa. Aku lupa bilang itu. Jangan lupa komentar juga ya dengan subscribe. Dengan pencet tombolnya sampai abu-abu. Dadah.